Watée trok bak uroe beuet mak, hana peunteng pulai. Ureuëng sakét di rumoh sakét, tawoe i rumoh sakét. Takeubah ureuëng sakét bak awak rumoh sakét, tanyoe tawoe taék beuet lé siat. Nyan ureuëng göt geutanyoe. Pakon göt? Allah nyang peugah, Nabi nyang peugah. Ureuëng göt, ureuëng nyang uroe ngon malam geutem paksa droe untuk geujak muphom agama. Kiban cara tamuphom? Ngon cara tameurunoe, ngon cara tajak beuet. Hai aneuk muda meutuwah, meunyoe malam nyoe ka tanyong bak lôn, mungken jawaban bacut sagai. Meunurot droeneuh gurée, nyoe kamoe aneuk muda gampông Blang nyoe, kamoe nyoe aneuk muda Islam nyang göt poh na göt. Meunyoe mantong ka tem jak beuet adoe meutuwah, göt kah? Hai ma, meunyoe tanyong aneuk droeneuh, aneuk droeneuh göt poh na göt. Meunyoe item dong i dayah aneuk droeneuh ibeuet, aneuk nyan göt. Meunyoe intat u dayah iwoe u gampông, aneuk nyan brok. Bak soe brok? Bak Allah. Bak soe brok? Bak Nabi Muhammad. Maka sadarlah, wahai hamba Allah. Sadarlah, wahai masyarakat. Bék tapeulikot cara meutuwah iéleumé agama. Meunyoe laén teungku hana cara tapeugét gampông. Hana cara untuk tapeugét gampông. Céng-céng rata lunggi. Meunyoe lawét nyoe di mana-mana uroe nyoe kaco gampông. Gara-gara péng taôt nyan, abéh paké ureuëng rata sagoe lawét nyan. Keupeue teuma tanoh keu meulasah meuseumén ureuëng tan. Keupeue tajak seumén mangga tabi kan yatim lagée apa na? Nyan bak seumén nyang ya aneuk muda biasa kana péng hanjan ilée ijak peugét lapangan raket. Lapangan raket, eh? Asai na péng lapangan nyoe ulée. Kon Quran nyan tu pungo aneuk muda nyoe. Wah, gam kukun tukah. Kubuduri bak ma keu sabab ma keu meugeuteuphot dan likah. Oh, nyan kon gurée, nyan nyoe keu teumpat olahraga, ngat ék taék beuet. Ngat na tim lasah. Nyang sakét até teuh, imé raket ipiôh poh 3 malam, suboh tan. Nyang penting kan beu woleh éh tim lasah di ateueh dah. Ha. Mana na eu? Na ku eu bak gampông laén, di gampông nyoe pan ka göt that. Saban si bacut-bacut taho. Nyoe uroe nyoe taubah. Asai kana deuh beulanja BO uroe nyoe. Nyan ka tapike peue nyang jeuet tapeugét. Peue nyang jeuet tapeulaku. Ureuëng teungku parah laju-laju. Nang ka jeuet bék bi jasmani keu aneuk. Teumike teungku keu rohani. Nyoe uroe nyoe na péng lam gampông. Peusan lôn malam nyoe, meunyoe jeuet neuteurimong, meunyoe kana balée peugajian lam gampông, nyoe péng 2019, neutulông manfaatkan neupeurayeuk balée nyan. Pakon, keu ukeue nyoe peumeurintah Indonesia nyoe teungoh bangkrut. 2019 kadang mana tan lé. Peue na lom péng nyan peue hana, nyoe udeb lam utang. Mandum muphom. Meunyoe mantong na péng 2019, meunyoe gohlom na balée peungajian lam gampông, bék saboh neupeugét. Lampôh musara na dumpeue na, na lampôh gampông. Mita kayée, peugét bilék meupadum boh, nyan adalah keuneubah ureuëng nyang jeuet keu peujabat gampông kali nyoe. Nyoe bék dawa-dawa, Andri. Bék 'oh watée na museureundeh nyoe i geumeunasah, watée na peugét program, watée duek rapat ureuëng tuha, duek masyarakat, neujilanjutkan ata nyang tasaran malam nyoe. Meunyoe gohlom na balée peungajian, nyoe lam thon nyoe neupeugét. Teungku neujak mita, meunyoe hana teungku i gampông, meunyoe kana neupeurayeuk balée nyang kana, nyan teungku pusaka gampông. Soe-soe nyang cok keusimpulan keu peugét balée peungajian kali nyoe. Ibeuet ureuëng seulama mantong na ureuëng beuet inan. Malém ureuëng sidroe dua bak balée nyan. Keuputusan beusama watée tapeugét beureuji. Tanyoe beutanggong jaweueb taarahkan péng gampông. Hana malém aneuk droe teungku, na malém aneuk gob. Nyoe beuneuteupeu rahmat Allah. Carông-carông geutanyoe uroe nyoe untuk bak tapeubeutôi masalah. Nyoe lôn kon bak droe mantong meunoe lôn peugah. Meunyoe iji niet, nyoe uroe nyoe lôn dong gaki, lôn glong gaki lam tanoh, lôn sah rata punyueng keuchik, lôn peugah bak muspika, nyoe kali nyoe peukong ilée agama sigoe rhom. Balée-balée peungajian beuka béreh. Meunyoe han sép balée tamah, upload péng kali nyoe, pasoe péng kali nyoe, beurayeuk keu gampông, beurayeuk keu balée peungajian nyang na dalam gampông. Cara tatanggong jaweueb saban-saban. Oh, meunyoe idroe. Kadang-kadang bak tapeugah dayah idroe. Alhamdulillah, na awak beuet Yasin di rumoh di dayah. Daripada idroe bak tapeugöt lueng. Bak peugöt lueng idroe, maka cukup sakét. Pakon idroe? Han sép jalan. Jalan-jalan pajoh. Pakon idroe? Leubeh geutuléh péng keu dayah. Nyan lôn kutem bak saweue nyan. Meunyoe bri ka idroe neukirém nan. I dayah lôn di Kubu Yasin. Bèk ipeuleueh neulé, beumeuninggai nan ju keudeh. Pakon meunyoe ipeuleueh brok akai lam tu. Göt meuninggai lam peunjara Teungku Lawét nyoe, ngon meuninggai i luwa. Meunan kira-kira donya uroe nyoe ka meunoe. Kemudian, seulaweuet dan saleuem kepada Rasulillah bèk tuwoe-tuwoe uroe ngon malam, bèk teupeungaruh deungon saran dan peundapat macam-macam. Walaupun uroe nyoe le that aliran-aliran nyang jak peugah nyang kon-kon teuntang Maulid Nabi, pét mata tôb punyueng neukira aju nyang peugah nyan kon ureueng. Tho cit leumo. Awak tham mulod, awak tham hanjeuet meuseulaweuet, nyan neukira aju kon ureueng. Kon ureueng nyang saban ngon geutanyoe. Sabab ilawan Quran, Allah Taala ka geupeugah lam Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu." Allah Taala ngon malaikat ka lheueh geumeuseulaweuet. Man meunyoe kah hai manusia ureueng meuiman ka meuseulaweuet keu Nabi lôn, berarti Allah Taala teumasok geuboh nilai konten iman ngon le seulaweuet. Maken jai tameuseulaweuet, maken brat tapeumulia Nabi Muhammad, nyan Teungku maken göt iman geutanyoe untuk tapeusiap droe tawoe bak Allah. Nan kalon nyoe ngon gara-gara khanduri mulod kah? Na santôn aneuk yatim. Nyoe kupeuleumah bak droe bèk na tanyong putra faedah maulud. Nyang itanyong lé awak teumanyong nyan, neuundang jih-jih, kadang jih-jih yatim cit. Nyan i bungéh nyan, bungéh khanduri mulod kadang sabab hana taundang jih. Na ci undang ukeue, kah na ma na ayah kah mantong, kadang yatim piatu kah kajak meunasah santôn teumalam. Bèk amphon cap gabuek hana amphon. Ngon gara-gara na khanduri maulid, padum boh amai meutamah. Nyang reuncana tapeugöt khanduri tamé tabak. Aneuk daripada khanduri maulid nyan toh, amai geutanyoe meutamah keudroe. Ngon gara-gara takhanduri maulid, meutamah amai Teungku jai that-that. Putra nyang meutamah amai, watèe ka buleuen maulid lampôh rumoh gleh. Nyoe cuba bah. Labah-labah meusampôh bah. Tantang na ureueng meukawen lom bah. Nyan geubri pahala lé Allah. Sabab Allah Taala hana galak keu ureueng meureuh-meureuh, ureueng kuto-kuto. Nyan labah-labah ka meusampôh lom. Na ureueng nyang na péng, pintoe-pintoe rot geugantoe, geucèt. Bahkan memang lagèe nyan geuyue. Apabila ka trok buleuen Maulid, watèe buleuen Maulid keuneuk trok, maka persiapkan kebagusan yang ada dalam lingkaran hidupmu. Nyan rumoh-rumoh geuyue peugleh, karena nyan adalah uroe jroh, buleuen jroh lagèe buleuen nyoe. Oleh nyan, watèe ka trok buleuen Maulid, silaturahmi meusambong, ya, cuba. Aneuk, peurumoh, meulintèe, keuluwarga, bisan, taundang mandum, ya. Nyan ka meusambong silaturahmi. Meunyo hana Maulud, maséng-maséng theun deuk i rumoh droe. Watèe ka tapeugöt Maulid, nyoe keu nyoe teungku. Rupanya jawaban jih, ureueng jameun geupeugöt Maulid, Maulid ngon peumeursatu umat. Maulid keukuatan ngon tapeusapat ureueng gampông. Nyoe keu masalah bungéh na bungéh, jurông ngon jurông. Nyoe hana meuri lé siat-siat treuk teuneubon peuke lom tu. Ha, nyoe hana neupeugah-peugah haba lé siat, nyan duek toe-toe haba tan na. Bak meunan ni keudeh, siat treuk göt keudroe. Óh lheueh nyan ngon tapeugöt Maulid. Na santôn aneuk yatim, ku bunoe aneuk yatim ka ibeudôh ka iék keunoe. Seunang lôn, lôn kalon. Galak lôn, meunyoe lôn ngieng na santôn aneuk yatim bak buleuen Maulid. Beujeuôh meunyoe geuundang lé ureueng lôn jak meunyoe geupeugah na santôn aneuk yatim. Sabab lôn idéh gampông meunyoe geuundang lôn lé ureueng untuk jak pajoh khanduri Maulid, nyan peurtanyaan nyang na bak lôn na santôn aneuk yatim. Meunyoe geupeugah hana, nyan hana lôn jak. Tapi meunyoe geupeugah na santôn aneuk yatim, beuhai lôn pajoh bu, beuhai lôn pajoh khanduri, teutap lôn jak, galak lôn jak kalon. Lôn jak gusok ulèe aneuk meutuwah nyan. Nyoe ukeue bèk meunan lé cara santôn yatim. Bèk lagèe bunoe. Nyoe nyang na phala awak jok sagai. Idroe ku iri ku. Tabah ku jeuet jampu tangan kan panitia ku yue awak wan rot. Nak meunan imusyawarah bak lôn bunoe. Nyang keu nyan geudakwah malam nyoe ka lheueh tadi ka jeuet dakwah. Keu ukeue singoh até santôn yatim, inoe peudeuh. Nyan na panyang umu teumandum. Nyoe inoe peudong aneuk yatim. Ikeue nyoe. Ka hana tacok aneuk yatim gampông luwa, aneuk yatim droe teuma-teuma peudong. Beuna ureuëng pimpin seulaweuet. Ngat jroh, ngat gét. Sabab doa nyang tameudoa ikeue aneuk yatim, ikheun amin lé aneuk nyan, doa nyan langsong geuteurimong lé Allah. Karena Nabi pernah geupeugah, "Meunyoe peureulée doa kah beubagaih geuteurimong lé Allah, kajak cok aneuk yatim kabi bu, kabi péng, kameudoa bak ikeue aneuk yatim kayue kheun amin, lam detik geuteurimong lé Allah." Maka aneuk yatim nyan amanah Allah. Rayeuk teungku persoalan ngon aneuk yatim. Nyoe nyang muda-muda nyang rencana mita janda nyang na aneuk yatim di rumoh, ka pike lom. Bèk barang-barang gaho. Nyoe ata ka kupeugah, kupeugah ka cupo, yuk. Nyoe lé kuah nyoe kuah juga. Teuka selesai. Meunoe jih lam huköm aneuk yatim. Ureueng inong na alergi ayat. Na ureueng inong até na ureueng kheun ayat kan? "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Nyan ureueng agam até ka keuneuk meukawen laén ka geumé ayat nyan. Hai ureueng agam ka meukawen bak saboh jeuet dua, bak dua tamah lhèe, meunyo ka na lhèe peuduek peuet, meunyo teukeudi reuncana tamah saboh treuk ciri ban peuet meukawen laén lom bak peuet. Nyang peunteng bèk tamah peuet, bèk i ateueh peuet. Nyan ureueng inong ayat nyan geupatéh nyoe, tapi até na ureueng baca ayat nyan kan, dia hana ayat laén. Meubreueng-breueng geuh. Nyan até nyan brok cupo, droe hana gét iman lom. Pajan gét iman ureueng inong, watèe geutem thon euncien jok bak lakoe jak mita peurumoh saboh treuk. Nyoe memang hana i gampông nyoe, si meunan dan meusampai lusa pih han. Hana nyang tanyoe tapeugah, kadang na, na kitab. Ayat nyan kon étnan nunggu nyang lôn keuneuk peugah. Bèk brat that beungèh ureueng nyoe keu lôn treuk. Bèk panyang that tapeugah inan. Ayat nyan kon inan mulai na i likot nyoe. Na ayat bacut treuk neuci keulok bak Al-Qur'an bak surat An-Nisa. Bak geupeugah lé Allah Taala, "Fankihu ma taba lakum," nyan. Masna, masna sulasa wa ruba', kon nyan teungku mulai ayat. I likot nyan na ayat di treuk. Putra ayat, kalau seandainya pada perempuan itu ada yatim, anak yang ditinggalkan oleh bekas suaminya, maka wahai para laki-laki yang kamu ingin mempersunting, wahai ureueng agam nyang reuncana meukawen ngon ureueng inong nyang hana lé lakoe, pakon hana lé lakoe maté, berarti aneuk nyang na bak ureueng inong nyan aneuk yatim. Geupeuingat lé Allah, rayeuk that masalah bèk kacok keusimpulan beurangkaho. Meunyoe bak ureueng inong janda nyang lé gata reuncana tameukawen ngon janda nyang na aneuk yatim sajan, pike beutrok-trok, pike beusép-sép. Meunyoe andai kata han ék ka teumike, pat ureueng inong nyang gohlom na lakoe, han sép saboh, cok peuet geupeugah lé Allah. Nyang bèk kacok ureueng inong janda nyang na yatim. Nyoe meu'ah cupo nyang na, nyang ban-ban keujadian. Ha, nyang meuteuk tadi nyang reuncana neuk meukawen karab trok linto, nyoe karab hana jadeh teukadah. Kon saléh lôn, kon ureueng agam tok, droe-droe neuroh. Wahai ureueng inong nyang sajan droe na aneuk yatim, bèk neuteurimong agam beurangkasoe nyang trok jak lakèe droeneuh. Dan nyan hana lé ayat, bèk trok meunoe. Meunyoe han sép saboh, cok lakoe peuet boh, nyoe hana. Keu ureueng agam sagai nyoe. Tanyoe ureueng inong nyang na aneuk yatim sajan, leubeh gèt teungku. Sigohlom balek aneuk meutuwah nyoe, tapet mata, bèk ilèe tamita linto nyang laén. Peue sabab? Ditakuti binasa iman. Kalau seandainya kejadian reuloh aneuk yatim. Geularang lé Allah, meunyoe ngon gara-gara tanyoe agam tajak meukawen ngon ureueng inong janda, nyang ureueng inong janda nyoe na aneuk yatim sajan geuh, aneuk beukah lakoe awai. Lheueh tameukawen keu geutanyoe tacok ma jih, aneuk nyan meurasa seudeh. Aneuk yatim weueh até, pakon? Gaséh sayang nyang geubi lé ma keu jih ka meuweuek keu lakoe geuh. Berarti dit gaséh sayang aneuk nyoe gara-gara ureueng agam geujak meukawen ngon ma jih, sehingga aneuk nyoe ka payah éh ka ma meukleh. Meunyoe beureukat, iéh sapat ngon ma. Watèe ka tameukawen tanyoe ngon ma jih, aneuk nyan ka payah éh bak kama laén deungon alasan macam-macam. Nyan keuluwarga nyoe preh papa sampai ngon maté, meunyoe hana peubeutôi buet, nyoe ureueng nyoe biasa ceulaka udép. Peue ceulaka udép? Nyoe lôn kon kupeugah keu gob. Tapi meunyoe na neuk ngieng contoh Teungku na pat eu. Na ci kalon kan, na sidroe ureueng inong gobnyan awai kaya geuh. Meuninggai lakoe geuh. Beudôh gobnyan geumeukawen ngon ureueng laén, ngon ureueng agam laén, tuha ataupun muda. Watèe lakoe maté, na geukeubah pusaka. Le lah geukeubah hareuta. Keu gobnyan ladôm, keu aneuk yatim ladôm. Ha, keu aneuk droe nyang yatim. Seulama aneuk nyoe mantong yatim, mantong maya, geubeudôh ma nyoe geumeukawen laén. Meudit gaséh sayang keu aneuk yatim nyoe. Nyan biasa ureueng inong nyan bangkrut. Ureueng inong nyan bangkrut, ngon lakoe bangkrut, ngon leubuet paké cre lom. Dan na keujadian seubalek jih, sidroe aneuk muda meukawen ngon ureueng inong janda. Bak inong janda nyan na aneuk yatim nyang mantong ubit. Lé aneuk muda nyoe, lé ureueng agam nyoe, geupeutimang aneuk yatim leubeh bak aneuk droe. Peue nyang geubloe keudè, han geupajoh keudroe, geupuwoe geubi keu aneuk yatim. Watèe geuam keudroe geuh, geusuleueng keu aneuk yatim nyan. Nyan hana treb geubalek lé Allah. Ureueng agam ngon ureueng inong ma aneuk yatim nyan, seugera geupeubangkét ekonomi lé Allah. Na ureueng agam kaya mendadak. Peue sabab? Geumeukawen ngon janda, reuncana beutôi-beutôi geupeulihara aneuk yatim. Nyoe Teungku keujadian. Pakon sampoe treun ayat nyan? Barô jih na sidroe sahabat Nabi, geuneuk meukawen ngon janda syuhada. Salah sidroe sahabat Rasulullah syahid dalam prang. Watèe ka abéh iddah, lé ureueng agam nyoe galak keu ureueng inong nyan. Ka jeuet meukawen, ka trok watèe meukawen, ka jeuet meukawen, ka abéh iddah. Geubeudôh sahabat nyang mantong udeb nyang reuncana geuneuk meukawen ngon janda syuhada, ngon nyang ka syahid jih, geujak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn reuncana lôn meunikah ngon soe? Ngon peurumoh si pulan jih. Lakoe jih ka syahid, ya Rasulullah. Sajan si inong nyan na aneuk yatim, ya Rasul, dua lhèe droe. Jadi, reuncana lôn meunikah ngon ureueng inong nyan, ék jeuet bak droeneuh, ya Rasulullah?" Nabi gohlom neuseuôt jeuet, gohlom neuseuôt han, langsong treun Jibril geupeutreun ayat, "Fankihu ala ma taba lakum." Jawaban geujok lé Allah, meunyoe ék tabi gaséh sayang keu aneuk yatim, dan tanyoe ma beukah peurumoh ayah jih, ék tatamah gaséh sayang keu aneuk yatim, jeuet meukawen. Meunyoe takira-kira ngon na lakoe barô meungganggu gaséh sayang tanyoe keu aneuk yatim, leubeh gét beusabar daripada aneuk nyoe iklik. Sigoe iklik, sijeungkai gadôh iman keu lam badan. Nyoe Teungku peusoalan. Neupatéh ngon han neupatéh, nyan huköm lôn ka lheueh lôn peugah. Makanya, keu ukeue watèe santôn aneuk yatim, nyoe neupeudong beugöt, dong tanyoe mandum, óh watèe ka geumulai jak jok sumbangan, soe nyang jok-jok, tanyoe inong agam mandum, beudôh dong meubanja, meu'ah ngon aneuk yatim nyan, lakèe meu'ah bak aneuk yatim, barokon jih hana tapeureumeun. Beu ipeumeu'ah, beugleh jipeumeu'ah, meunyoe hana gampông tanyoe Teungku dalam meukarat sabe-sabe. Meunyoe aneuk yatim hana aman udeb di rumoh, nyan tanyoe asoe gampông, beurangkaban kaya teutap geupeususah lé Allah, kareuna aneuk yatim nyan amanah. Nyang keujeuet droeneuh mak, nyang na aneuk yatim sajan neuh, droeneuh bak adat syeuruga pre ka na bak Allah, tinggai sagai, kiban cara neupeutimang aneuk meutuwah nyoe. Meunyoe meuninggai droeneuh teungoh neupeutimang aneuk yatim, insya Allah droeneuh geubri syeuruga lé Allah, syeuruga seucara percuma. Peue sabab? Neumita péng uroe ngon malam, hana neucok aneuk nyoe neujak jok bak yah hai. Hana neucok neujak jok bak nek, hana neucok neujak jok bak wali. Neupeutimang lé droeneuh ngon ie mata. Neujak tumpah jak u blang, neujak tumpah koh padé gob. Tujuan droeneuh neuk bi keu aneuk yatim. Berbahagialah dirimu, wahai perempuan, nyang Allah Taala ka geupeumudah droeneuh tamong dalam syeuruga. Bék weueh neumaté lakoe, meunyoe mantong na lakoe sajan neuh, kadang dalam ileumèe Allah droeneuh han tamong syeuruga. Geupeumaté lakoe lé Allah, geuneuk keubah teumpat amal keubaikan droeneuh aneuk yatim. Nyan keuh ukeue beuneuingat, meunyoe jeuet lôn saran, meunyoe neusantôn aneuk yatim bak teubuka, tanyoe inong agam mandum jak meubanja, lakèe meu'ah-meu'ah ngon aneuk yatim, bék jak com jaroe geutanyoe, jaroe aneuk yatim com. Bak talak aneuk yatim gusuk, tacom tagusuk, nyan Teungku buet nyang mulia nyang geuyue lé Rasulullah. Nyoe watèe Maulid ikeue. Teukeudi bak neupeugöt acara nyan kan, hana neurumpok peuduek dakwah, hana masalah Teungku. Hana neupeuduek dakwah, hana peue-peue. Putra dakwah, nyoe santôn yatim. Meunyoe hana nak kalon Teungku laén, neutelepon lôn kadang na watèe lôn. Pajan neusantôn, malam nyoe meudeh. Seupôt neutelepon, meuseu bunoe seupôt neutelepon. Pat Teungku, na lôn ngeujinieh. Kamoe Teungku nyoe kali nyoe, nyoe eunteuk malam kamoe meusanton yatim. Neujak keunoe meusehat. Insya Allah meunyoe sehat badan, meunyoe nyan tujuan, nyan aneuk peubuet. Lôn jak mak. Pakon lôn jak? Karena banyak persoalan-persoalan yang hana mungkin tapeugah inoe. Nyang tanyoe neupeugah bunoe, ngon na maulid, na santunan aneuk yatim. Ngon na maulid, na ureuëng geumeudike, na ureuëng geubaca seulaweuet. Ngon na tapeuduek maulid, geutanyoe tareumpok deungoe ureuëng beuet Quran deungon makhraj nyang beutôi. Maka peuduek acara maulid, lheueh maulid na dakwah simalam, itu merupakan hal yang mendapat menambahkan amal kebajikan geutanyoe. Dan meunan cit di gampông geutanyoe, meunan cit di gampông-gampông laén. Bék jak peugah lé ureuëng maulid hana dakwah. Bék jak peugah lé ureuëng maulid nyan hana faedah. Bék jak peugah lé ureuëng maulid nyan beuh-beuh harta. Kon, itu adalah kalimat pecundang, bukan kalimat pejuang. Nyan kalimat pengkhianat, haba pengkhianat nyang ineuk peujiôh geutanyoe deungon agama teuh. Nyang keujeuet peusan lôn khusus kepada aneuk muda, kepada mandum para panitia, bék ragu-ragu bak peuduek dakwah, bék yo-yo bak peuduek pidato, bék teumakot-teumakot bak santunan aneuk yatim aneuk meutuwah. Lôn hai, nyoe karena teungoh lôn peugah, teuseurah nilai droen pakriban. Tapi lôn peugah nyoe berbagi ilmu, berbagi pengalaman. Lôn mak, tiep uroe lôn santun aneuk yatim, di dayah droe lôn. Na aneuk yatim rantô sajan lôn 30 droe. Teumasok na aneuk miet daerah droe ninoe, aneuk miet Kuman Tanjong. Daerah Pasi Lancang. Ha. Kan blah noe, jalan blah dih. Na aneuk miet Pasi Lancang idih yatim. Tinggai sajan lôn nyoe karab 3 thon. Adak hana trok bacut, daerah 22 treuk ka na 3 thon. Ateueh nama aneuk rantô nyang tinggai sajan lôn, nyan bu putra lôn pajoh ilôn ipajoh lé jih, meunyoe gohlom lheueh lôn pasoe rantang keu aneuk yatim, hana lôn jeuet pajoh makanan i rumoh. Nyan ata pribadi lôn, kon ata jak jok lé peumeurintah nyoe, jak jok lé peumeurintah jih, karena hana reuncana lôn undang peumeurintah bak masalah aneuk yatim nyan, nyan ata pribadi lôn. Karena lôn juga pernah lôn rasakan kehidupan nyang yatim model-model lagée awaknyan. Watée manyak-manyak lôn teungoh-teungoh lôn beuet uroe jih. Na niet dalam até lôn watée nyan, "Ya Allah, meunyoe teukeudi na izin bak lôn, keu lôn peudong balée, neubri keu lôn, ya Allah. Lôn cuba, lôn jak mita aneuk yatim meudua lhée droe, lôn keuneuk peutimang aneuk yatim nyan dang-dang rayeuk aneuk droe lôn." Nyan reuncana lôn, kon kaôi kon sapeue-sapeue. Reuncana watée nyan 10 droe, cuman nyoe alhamdulillah, ka neuamanah lé Allah Taala bak lôn 30 droe. Barokon bingkeng lôn nunggu brat. Barokon lôn até na ureuëng jak jok-jok peusoalan, jak peugah-peugah masalah bak lôn hana galak lôn. Langsong lôn gunting, lôn peulikot. Teutapi beda teuma. Beutôi lagée Nabi peugah, meunyoe tanyoe bak that-that até teuh, meunyoe tanyoe beu-o that tameuratéb, meunyoe tanyoe beu-o that taibadat, meunyoe geutanyoe lalée that ngon piasan donya, reuncana taibadat hai. Nabi geupeusan bak sahabat, karena geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, kiban cara até lôn nyoe cukup batat, cukup brat lôn bak lôn ibadat?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ambil yatim yang ada di lingkaran hidupmu, beri makan kepada dia, mandikan dia dengan penuh wangi-wangian, beli pakaian untuk dia, jangan kau makan sebelum dia makan, insya Allah, Allah akan melembutkan hatimu." Geubeudôh sahabat, geujak peusapat aneuk yatim, geujak seutôt aneuk yatim. Hana le geureumpok, sidroe geureumpok aneuk yatim. Man saboh nyan geuwét-wét, geuteumé aneuk yatim saboh. Laén ka bak icok i gob dum. Geucok i gobnyan aneuk yatim nyan saboh geupuwoe u rumoh. Geuseumanoe keudroe geuh. Geupeuteubiet u keudè. Ho nyang geujak droe geuh. Geujieb ié bak keudè, geubi keu aneuk yatim nyan, meunan lah ceurita. Geupajoh mi keudroe geuh. Geusuleueng keu aneuk yatim nyan. 3 minggu, gobnyan leumbut jiwa geubri lé Allah, geutamah harta lé Allah, dan bahkan gobnyan langsung mendapat kemuliaan di sisi Allah, hana treb kemudian gobnyan syahid dalam peperangan. Nyan ban teungku, ureuëng peutimang aneuk yatim. Barokon hék geu ureuëng geupakat-pakat gobnyan nyang muprang, han geutem jak. 3 minggu geupeutimang aneuk yatim, langsung gobnyan geuhadirkan droe dalam peperangan dan geubri syahid lé Allah. Nyang keujeuet, bék beurangkaho teungku ngon aneuk yatim. Amanah bak lôn bacut keupada mandum peurangkat desa. Watée na laba bak gampông, laba peukeurjaan. Ha, nyoe kareuna ka ngieng lôn, berarti jeuet lôn saran lah. Kareuna lôn na hak peugah, nyan hana salah peue-peue nyang eu lôn. Teuntang peukara aneuk yatim. Nyoe hana payah lé duek rapat, nyoe malam nyoe keuputosan rapat. Lôn pura-pura kuikot rapat di gampông droen malam nyoe. Watée na laba peukeurjaan daripada item peukeurjaan gampông, apapun nyang na bak peukeurjaan, na laba inan, laba daripada peukeurjaan, neucok Teungku 10%, langsong neupeusé keu aneuk yatim. Hana payah jak duek rapat lé nyan. Nyoe sabab malam nyoe ramé masyarakat. 95% masyarakat malam nyoe hadir. Padub neucok seala kadarnya, peue keu 2 juta ataupun 3 juta. Pajan neujok, seuteulah seuleusai peukeurjaan, langsong neucok, neujok keu aneuk nyan. Peue keu neujak intat breueh rumoh, nyan Teungku ngat na rahmat lam gampông, ngat gét keuhidupan geutanyoe keu ukeue. Tapi, meunyoe hana tem, nyan juga lôn hana pat lôn paksa. Seumoga deungon beureukat maulid, deungon beureukat seulawat, deungon beureukat nyang ka lheueh tapeubuet bunoe lé geutanyoe, beutôi geutanyoe akan mendapatkan syafaat di sisi Allah dunia dan akhirat melalui Nabi Muhammad. Keumuliaan dari ulôn tuan dan terima kasih keu mandum pada para peurangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, teungku keuchik, teungku imum, dan semuanya, dan istimewanya untuk para pemuda selaku panitia yang telah bersedia menjadi pilihan terbaik di sisi Allah bak kali nyoe. Wahai pemuda yang menjadi panitia dakwah, hebat awak droe keu kali nyoe. Meusoe-soe teungku jeuet keu panitia dakwah. Bèk neupiké droeneuh panitia dakwah nyan ureueng saboh macam, kon. Yang jelas geutanyoe terpilih menjadi panitia dakwah dalam takdir Allah, dalam ileumèe Allah, ka geuthok dalam até masyarakat, tanyoe geupilih jeuet keu peumimpin untuk peugöt dakwah maulid ataupun panitia maulid Nabi Muhammad. Tanyoe tadong keu panitia nyang tapeumulia lé geutanyoe dan takadri lé geutanyoe keupada Nabi pilihan Allah, Nabi akhir zaman. Berbahagialah wahai teungku keuchik, berbahagialah wahai teungku imum, berbahagialah wahai para peurangkat desa nyang ureueng droen juga ikut mendampingi para pemuda selaku panitia. Dan nyang paling terhormat, ureueng droen mandum mak-mak meutuwah, lheueh terpilih aneuk droen menjadi pemuda, para pemuda panitia Maulid Nabi Muhammad, droeneuh geupiléh lé Allah menjadi ureueng tagun makanan keu taidang keupada jamé-jamé nyang taundang untuk jak pajoh khanduri bak uroe keulahiran Nabi Muhammad. Droeneuh wanita terbaik. Man hana, man meunoe sagai hana tajak ikot turnamen nah. Hana taikot turnamen tagun reundang asam keueum. Kan buet geutanyoe meunyan. Teutapi droeneuh ka lheueh neucuba. Baroesa droeneuh ka lheueh neucuba i rumoh maséng-maséng. Neupéh alat deungon jaroe droe. Neupeusieng manok deungon jaroe droe. Peusiapan nyang droeneuh tagun nyan seubaik-baik mungkin. Ubena ileumèe nyang na bak droeneuh keu ngat mangat makanan. Neuilah daya kiban cara makanan nyoe beubeutôi-beutôi normal masak. Hana takarat-karat, bacut-bacut, puwaih até teuh bak tamagun. Nyan sama deungon ureueng droeneuh, ureueng nyang geupiléh lé Allah untuk menjadi koki, artinya tukang masak bak uroe keumuliaan nyang reuncana taneuk peumulia Nabi Muhammad. Nyan juga geubri pahala lé Allah. Cuman sayang meunoe, na ureueng bak geutagun bu mulod, pri seumayang luhu, nyoe nyang leubeh até. Asa teulat, maghrib-maghrib ladôm dan. Sibok ngon khanduri mulod. Peue pungo tangan tuha. Bak peugöt mulod gagah keudeh, bak seumayang katan. Meunan dilèe aneuk muda, bak jak pasang lampu, beungoh seupôt, asa tan. Nyai ladôm, angkat seumayang keudeh, meunyoe kuseumayang, soe peuhu lampu nyoe. Ureueng-ureueng yue seumayang thot. Nyoe keu ukeue teungku, bèk lé. Nyoe ka beutôi lagèe nyoe cara tadakwah. Bèk langsong-langsong that. Berarti peugah ju peudiyong bak awai, uroe nyoe maulid, malam singoh tapeuduek dakwah. Meunan nyoe meunan. Tanyoe rilek bacut hana hék that. Ha, bèk meunoe, bèk geureupom-geureupom nah. Bèk peuduek dakwah keu lheueh-lheueh, hana mangat. Ka, terima kasih di ateueh keupeurcayaan ureueng droeneuh nyang ka neubri idhin lôn, lôn dong inoe keu droeneuh. Nyoe mak, lôn dong nyoe ka sijeuem. Ka seb kan? Gohlom. Jeuet piôh hai. Padum minèt treuk? Hana jih beuet treb-treb that. Oh, beuna dulu. Mie sijeuem treuk meuninggai dulu. Mo 20 minèt treuk. Ha, bèk teulat that. Ha, bèk teulat that, droeneuh mantong hék ni, lôn pijra, lôn hana seuhat lôn. Ha, nyoe lôn peugah bacut, mantong nyang ladôm teuka lé tapeugah bunoe kon. Nyan nyang lôn peugah bunoe kon ma, nyan ileumèe nyang lôn amai lôn, meunyoe jeuet neupeubuet lé ureueng droeneuh, coba kerjakan bertahap. Maka, nyoe sambungan daripada haba bunoe, tacok bacut dari untaian, walaupun saboh kalimat, sabab meunyoe taneuk peugah man saboh ayat, sang han sép jeuet. Jadi, tacok mantong meusaboh kalimat, ét jeulaih kalimat nyan seuala kadar, walaupun han tareumpok peujeulaih mandum malam nyoe, karena juga hana ileumèe bak geutanyoe, keu tajeulaskan bahasa Al-Quran seudalam-dalamnya. Nyoe tapeugah ét ukuran, jeuet neudeungoe lé ureueng droeneuh, jeuet neumuphom lé ureueng droeneuh, bèk meutamah masalah, lheueh na dakwah, eunteuk kana masalah barô. Rupanya, salah bak neumuphom. Maka dari coba peugah meubacut meu-20 minét treuk persoalan yang sedang terjadi, yang benar-benar membahayakan kehidupan generasi geutanyoe uroe nyoe. Kan Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Nyan ayat nyan, meunyoe neujak seutôt dalam Al-Quran, neubuka surat Al-Munafiqun, bak ujong surat Al-Munafiqun, lhèe boh ayat nyang tanyoe baca geutuléh lé para peunulis wahyu nyang geupeutreun lé Allah, geupeusapat bak surat Al-Munafiqun, karena itu adalah bahagian daripada kriteria alamat ureueng-ureueng munafék nyang óh watèe maté hana seulamat iman. Berbicara masalah persoalan yang terjadi di nanggroe Indonesia uroe nyoe, dan persoalan yang terjadi tentang syariat, khususnya di Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe mumang, bahkan meunyoe tatem teumiké rab-rab han trok pikeran. Uroe nyoe lé geutanyoe rab hana tateu'oh lé perbedaan mana yang sebenarnya syariat yang dimaksud dalam Al-Quran, yang na dalam ajaran Nabi Muhammad, bagaimana sebenarnya syariat yang sedang dilakukan oleh para penguasa, yang telah diterapkan oleh penguasa yang na bak uroe nyoe, trok bak tingkat pada pemerintahan u gampông, pemerintahan gampông yang na dalam dusun-dusun masyarakat geutanyoe uroe nyoe. Tasadari ataupun tidak, taakui ngon han taakui lé geutanyoe, kasat mata mungkin bisa melihat perubahan kehidupan yang na dalam masyarakat di bidang infrastruktur ataupun pembangunan nyata. Nyoe deuh uroe nyoe di depan mata, ada perbedaan, ada peningkatan sedikit dibanding dengan masa-masa awal. Tetapi yang disayangkan, yang sangat dikhawatirkan, kalau seandainya keadaan yang lagée nyoe modern uroe nyoe dalam kehidupan masyarakat, meunyoe hana ureuëng nyang bendung, ditakuti segala bentuk kejahatan akan terjebak, akan mereset, akan terseret aneuk generasi uroe nyoe, sehingga mereka lupa dengan aturannya yang telah diterapkan oleh Allah. Rugilah hidupnya di dunia dan juga akhirat, bukan sekedar dirinya, juga Allah akan mempersalahkan para leluhur-leluhurnya. Trok bak nek-nek tu teungku masalah. Nyoe masalah nyang na uroe nyoe. Lôn nyang teungoh lôn hadapi lawét nyoe ma. Lôn hadapi keudroe lôn. Lôn uroe nyoe kritis deungon masalah. Lôn kira-kira lôn that. Óh watée lôn bandeng-bandeng pribadi lôn ngon thon-thon nyang ka u likot, leubeh brat parah lôn. Peurasaan lôn that leubeh brat lôn kali nyoe dalam dua lhée thon nyoe dibandeng ngon thon-thon nyang ka u likot. Memang, bahasa lôn di ateueh mimbar, bahasa lôn di ateueh podium, terkadang-kadang agak radikal. Terkadang-kadang vokal nyang na nyan, tarek nyang na bak su lôn, terkadang kritikan nyan na ureuëng nyang terganggu dan pribadi lôn juga menjadi persoalan. Bukan malah lôn merasa teumakot, watée lôn kritik, watée lôn peugah, watée lôn coba bri arahan, trok kritikan balek bak lôn, bukan masalah saya, bukan nyang menjadi masalah lôn teumakot, bahkan meutamah beuhe, trok bak tingkat nyang hana lôn peugah barokon mantong lôn sôb, teutapi óh watée dudoe-dudoe teungku ka lôn peugah. Peue teuma nyang teujadi uroe nyoe? Ngon kareuna peusoalan masa-masa ujong-ujong uroe nyoe, nyoe sosial nyang na dalam gampông mak uroe nyoe ka gadôh. Islam bangkit karena sosialnya. Islam hebat karena masyarakatnya saling tolong-menolong. Islam berjaya, Islam ditakuti oleh siapa saja dari beurojéh-beurojéh. Pakon uroe nyoe ureuëng hana yo lé keu Islam, bahkan dianggap ureuëng Islam manusia kerdil yang tak punya kekuatan. Dikarenakan tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana lé sumber gaséh sayang, teucabot gaséh sayang dalam jiwa karena dosa geutanyoe terlalu banyak. Disebabkan persoalan uroe nyoe dampak daripada kemajuan. Maju nanggroe uroe nyoe, maju internet uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe ureuëng geumeuundang hana lé geujak u rumoh, ngon HP teungku geuundang, geukirém SMS, geukirém ngon WA. Uroe nyoe persaudaraan nyoe ka gadôh. Tanyoe hana tatuoh manfaatkan teknologi nyang dipeugét lé kafé, awaknyan jiteumiké kiban cara tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe bék lé na saling tegur sapa. Ureuëng uroe nyoe teungku meunyo meuupat beurojéh deuh-deuh, meuupat lawét nyoe teungku lam HP hana deuh. Tuléh gob brôk akai, tuléh pulan, tuléh pulén, peuplueng peurumoh gob ngon gara-gara na HP, peuplueng lakoe gob juga ngon HP. Awak ceumeucue uroe nyoe ngon HP, awak meujudi uroe nyoe ngon HP. Keujadian nyang han ék tapike uroe nyoe, peusoalan sosial nyoe ka deuh. Lôn lawét nyoe mak lam thon nyoe. Nyoe nyang thon nyoe, nyang thon 2018 nyoe. Lôn teurimong saran rakan-rakan dan juga gurée-gurée nyang na dalam keuhidupan lôn. Geuyue peutimang siat baroesa euntak ngon uroe nyoe, geuyue peutimang barisan BMU siat. Peue teuma BMU nyan, BMU, Barisan Muda Umat, tugaih kamoe lawét nyoe, nyan tugaih nyan di ateueh pribadi lôn lé peurtama dan ureuëng laén. Nyoe teungoh lôn ci ajak. Meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh eunteuk seupakat, watée lôn kirém beurita, lôn kirém peue nan nyoe, beurita nyang nyata lôn kirém bukti, meunyoe neutem ikuti, nyoe juga alhamdulillah, meunyoe hana juga hana masalah. Lôn mak lawét nyoe lôn tu'oh. Kareuna barokon, hai meusé teukeudi meunoe. Ikheun lé ureuëng keu lôn barokon nyan peue teungku nyan nyang na carông bak peugah, buet that. Hana lôn peusalah ureuëng kheun. Nyoe ata geukheun nyan. Barokon lôn kritik-kritik keu gampông-gampông. Beuna gaséh sayang antar sesama masyarakat. Teutapi keujadian di lapangan lôn hana lôn tu'oh. Uroe nyoe teungku lôn ka muphom. Hana teubayang lôn rupanya cukup meudeurita ureuëng Aceh. Nyoe seulama dalam buleuen-buleuen nyoe, lôn treun droe dalam gampông-gampông nyang mungken lôn treun, nyang trok-trok lôn treun. Óh watée ka na biaya, treun lé. Pane péng, péng ata geumeuseudeukah lé ureuëng meulalui BMU. Ureuëng jih geujok 10 ribée, ureuëng jih geujok 10 ribée, ureuëng jih geujok 3 ribée, ureuëng jih geujok 4 ribée, ureuëng nyoe geujok 5 ribée. Watée ka trok 24 juta 500, jak kalon rumoh ureuëng gasien, nyang aneuëk gobnyan na i dayah, gobnyan geutem jak beuet, gobnyan ureuëng ibadat, tapi sayang, meunyoe lagée ujeuen beuklam teungku man simalam hana geuéh. Peue sabab? Hana rumoh nyang layak geuteumpati. Nyan beudôh kamoe jak peugét rumoh nyan, walaupun tiplek, walaupun saboh kama. Kon rumoh nyang kamoe jok, teumpat beurlindong daripada ujeuen. Lam gampông rupanya péng nyan teungku leubeh. Na péng gampông nyang diplot untuk rumoh duafa. Lé para peurangkat desa watée geuneuk cok keusimpulan geuneuk peugét rumoh duafa, rumoh ureuëng gasien nyang na dalam gampông paké teungku. Nyang keujeuet euntak ngon uroe nyoe le gampông nyang gohlom lahé rumoh duafa. Peumeurintah ka diyue peugét lam sithon paleng kureueng limong boh rumoh teungku iyue peugét. Ibi idhin ngon péng nyan untuk peugét rumoh duafa. Meunyoe seulama nyang 5 thon ka na péng, Sang teungku lam gampông ka abéh. Saboh thon tapeugöt limong boh. 5 thon ka 25 boh. Rumoh ka teurehab. Rumoh ka na teumpat tinggai. Ureueng nyang barokon geuéh ateueh tanoh, uroe nyoe teungku, instrumen gata ka na teumpat geuéh, teutapi keunyataannya hana. Pakon hana? Geutanyoe cemburu sosial rayeuk that. Iri dengki rayeuk that mantong na dalam jiwa. Watèe geuneuk cok keusimpulan geuneuk peugöt rumoh nèk jih, geubeudôh ureueng nyang duson jih, pakon duson nyan, pakon rumoh sagoe nyan neupeugöt, peue rumoh sagoe lôn nyoe na layak. Sehingga paki teungku i meulasah keuneulheueh buet beurita peugöt rumoh nyan gadôh lé lom. Lôn hana lôn peusalah masyarakat lôn. Lôn hana lôn peusalah lé ureueng nyang peumimpin. Meunyoe teukeudi na ureueng peugah bak lôn, peumimpin bèrèh, peumimpin hana bèrèh, nyan ilôn, uroe nyoe kon mandum lôn patéh. Na ureueng peugah, na peurangkat desa, na peujabat desa, peumeurintah desa geujak peugah, masyarakat geuh hana bèrèh, nyan ilôn juga han lôn patéh. Han lôn patéh barangkaho. Pakon han lôn patéh barangkaho? Karena watèe lôn kalon di lapangan, persoalannya uroe nyoe ka mupat. Peue mupat? Minimnya ilmu pendidikan agama dalam kehidupan. Sehingga geutanyoe uroe nyoe nyang geupeurunoe lé Nabi Muhammad, isar. Apa itu isar? Mendahulukan kepentingan kepribadian orang lain daripada geutanyoe ingin memiliki sendiri. Ureueng meuiman nyang göt, ureueng Islam nyang beutôi adalah isaru mahabbati ala kulli mahbubin, neupeugah lé Nabi. Soe ureueng meuiman nyang göt? Ureueng nyang jitem bri keu lôn, leubeh jipiléh ijok keu lôn dibandingkan ijok keu droe, geupeugah lé Nabi. Uroe nyoe Nabi ka hana lé, ka geuwoe bak Allah. Nabi ka wafeuet geuwoe bak Allah, ka nyoe mak. Teutapi Nabi mantong geukeubah amanah. Masih ada orang jutaan. Andai kata Nabi mantong na, andai kata Nabi Muhammad mantong na sajan geutanyoe, sunggoh Rasulullah geuhôi geutanyoe nyang na di inoe lam donya nyoe mantong. Hai, hai umat lôn, jak keunoe ilèe mandum, geupeugah lé Rasulullah. Nyan watèe Nabi geutreun keunoe u Kuman Tanjong meuseu, geupiôh keunoe u Meulasah Blang, geupiôh keunoe u gampông Blang, gampông droeneuh, geuhôi keuchik, geuhôi teungku imum, geuhôi tuha peuet, geuhôi aneuk muda, geuhôi masyarakat lé Rasulullah. Beudôh tanyoe tapreh Nabi inoe di Meulasah. Rupanya Nabi na geuteumé saboh rumoh. Lam jurông teuh lheueh geutamong, na saboh keuluwarga. Lam keuluwarga nyan na geuibadat. Dalam keuluwarga nyan ureueng mantong na punai, mantong na harapan untuk geumita keuseunangan dalam dunia. Teutapi hana pernah geureumpok meubacut, hana nyaman bak geuibadat karena teumpat geuh hana meuseunia. Geupeugah lé Rasulullah, "Ureueng droeneuh mandum keu nyoe umat lôn?" "Nyoe," tajaweueb. "Meunyoe nyoe umat lôn, lôn uroe nyoe roh. Jak geutanyoe mandum, ci ngieng peue nyang mungken na i rumoh, ci mé keudeh bak rumoh jih. Sama-sama tajak rehab rumoh. Bèk neubi keu lôn," geupeugah lé Rasulullah. Nyan ureueng gasien nyan teungku neupeutimang. Hai bang, hai ayah, hai aneuk muda meutuwah, pakon lam gampông, rata gampông na ureueng gasien? Nyan ureueng gasien nyang na dalam gampông, ureueng gasien nyan amanah Allah bak geutanyoe. Amanah keu ureueng kaya. Ureueng kaya geuyue syukur nikmat. Ureueng nyang ka gasien geuyue saba di ateueh cobaan nyang ka geubri lé Allah. Maka lôn kalon keudroe lôn. Lôn barokon cukup sakét até lôn. Watèe lôn dakwah, watèe lôn dakwah di masjid watèe nyan, inoe di daerah nyoe cit, na mantong teuingat kalimat nyang na bak lôn. Ureueng nyang han tem jak u meulasah, ureueng pupak, ureueng pupakè beuet, ureueng han tem jak beuet, lôn yue use lam gampông. Teuingat lôn mantong, watèe lôn peugah haba malam nyan di masjid. Ureueng nyang han tem jak beuet, ureueng nyang beungèh keu beuet, peuteubiet gobnyan lam gampông. Kon geulawan beuet, tapi han tem geujak, hi ka beungèh keu beuet. Uroe nyoe mak, su nyan meunyoe teukeudi mantong na ureueng nyang teupèh nyoe. Malam nyoe na droeneuh keunoe, teupèh nyoe. Ngon su lôn watèe nyan droeneuh meurasa seudeh nyoe. Malam nyoe ureueng syik meutuwah lôn lakèe meu'ah. Karena lôn peugah bak dakwah, lôn peugah bak mic, maka malam nyoe juga lôn lakèe meu'ah bak mic. Pakon malam nyoe lôn lakèe meu'ah? Narit nyan uroe nyoe ka lôn cabot. Kon hana beungèh lôn keu ureueng beuet. Al-jahlu ra'sul kabisah. Ureueng paleng brok dalam dunia nyoe geupeugah lé Rasulullah, ureueng nyang han tem jak beuet. Geupeugah lé Nabi, nyang beutôi umat lôn, ureueng nyang sanggob. Ahbabta ma ahabbi. Apa yang aku cinta, kamu mencintai, kamu umatku. Oleh nyan adauta, kamu sanggup memusuhi yang menjadi adui, nyang teuh nyang nyoe musoh lôn, nyang teuh nyang beungèh lôn, Gata beutatem peubungéh droe teuh ngon gata umat lôn. Tanyoe Nabi bungéh keu ureuëng peubuet maksiet. Meunyoe tanyoe tukang ridha keupada ureuëng peubuet maksiet, droeneuh musoh Nabi Muhammad. Nabi cukup bungéh keu ureuëng hana seumayang. Trok bak tingkat Nabi geukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salah." Beda ureuëng Islam ngon kafé bak na seumayang. Ureuëng seumayang, Islam. Nyang hana tinggai seumayang, nyan Islam biet-biet. Nyang hantom seumayang, adak Islam kafé geupeugah lé Nabi. Nyan kon lôn kheun Rasulullah. Nyan dum bungéh keu Nabi. Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salah. Meulintée droeneuh, inong ataupun agam, neuteupeue hana seumayang, neuusé. Kafé nyan. Kafé peue? Lam pandangan Islam jih ureuëng kufur nikmat. Memang kon ureuëng murtad dan hana jeuet tatudoh gob murtad karena hana tadeungoe jih ka iteubiet dalam Islam. Teutapi ureuëng hana seumayang gob nyan inan beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé. Man pat laén gob? Jakeuet na iboh Teungku, seumayang sagai that. Hai, meunyoe peugah boh jakeuet kan, le gob boh ngon tanyoe boh. Nyan nyang rumoh tsunami nyang ijok 2006, rumoh tsunami nyang ipeugét rata lungkiek lé kafé, nyan jakeuet kafé Teungku. Awak kafé nyan na ipeusapat péng, man hana iboh nan jakeuet. Iboh nan lé awak nyan donasi sosial. Jakeuet dalam Islam, donasi bahasa awaknyan. Ureuëng geutem boh jakeuet, hana geutem seumayang, nyan gobnyan gohlom beda Islam deungon kon Islam. Meunyoe peugah le meuseudeukah, le gob meuseudeukah. Meunyoe peugah puasa, adak Cina pih na puasa. Meunyoe tapeugah, peue nan nyoe, itanyoe laén lom alasan, itanyoe meunoe, itanyoe meudeh. Hana bak kafé seumayang limong watée. Meunyoe puasa, Yahudi na puasa, Cina na puasa, Kristen na puasa. Nyan awak Kristen, uroe 24, tanggai 24, nyan awaknyan seurentak puasa. Menyambut, memperingati Isa Al-Masih. Kenaikan Isa Al-Masih, iperingati Natal. Nyan puasa awaknyan. Nyan Kristen nyan hana ipajoh bu, hana ipajoh makanan. Eunteuk awaknyan baru berpesta makanan. Geutanyoe tapeugah na puasa Ramadan, puasa na, sembahyang tan. Nabi geukheun, kah kon Islam. Meunyoe seunang ka teubiet, ka teubiet. Lagée na Allah Taala peugah na, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Jangan macam-macam dengan Islam. Bék tapiké lé geutanyoe Islam nyoe jeuet bacut-bacut saho, lagée galak-galak geutanyoe. Maka uroe nyoe ma, nan tukon lôn cabot, pernah barosa lôn tangani saboh rumoh. Geuéh lam plastik. Hana kibar, janggal. Nyoe teungoh lôn peutheun kan, bék cengeng lôn ikeue droe. Sabab jareueng that ie mata lôn nyoe teubiet. Lheueh lôn kalon peusoalan lagée-lagée meunoe, rupa jih nyoe lagée geupeugah lé Rasulullah. Barokon tapeunyoe cit, cuman lôn barokon hana lôn treun. Lôn ureuëng dayah, lôn ureuëng dalam pesantren, hana lôn rumpok jak. Cuman uroe nyoe ka lôn woe u gampông, lôn ka meuurusan deungon masyarakat. Watée trok lôn keunan jeupo kan? Ka 5 thon ureuëng nyan udeb lam rumoh tujoh droe. Gobnyan sidroe, peurumoh geuh sidroe, aneuëk geuh limong boh. Dua boh aneuëk miet nyang ubé aneuëk miet plueng-plueng nyan. Saboh treuk mantong lam lingkue mak ai. Itôh ujeuen lagée ujeuen baroe pri pidato geutanyoe malam baroe kan? Itôh ujeuen baroe, nyang keumeunan ujeuen. Plastik nan tubé luwah diboh nyoe kupeugah bak droeneuh. Ilôn hana kubayang di Aceh mantong na rumoh lagée nyan. Di Indonesia mungken na pat laén, meunyoe i Aceh lôn hana teubayang. Na ureuëng i Aceh mantong geuéh lam plastik. Tapi malam nyoe teungku lôn peugah bak ureuëng droeneuh, meunyoe tapeuriksa daerah geutanyoe juga, na teungku, nyoe bék na lé meunan-meunan. Ci aneuëk muda meutuwah, bangkit. Wahai para majlis taklim, neumeuripée-ripée péng. Watée neujak bak majlis taklim, neucaleng péng. Nyan rumoh nyan ka han jeuet neupeugét ngon péng desa. Neumeuripée-ripée péng, neujak bi teumpat tinggai keu ureuëng nyan lagée ibadat. Bék tapeusalah gobnyan peugah hana geujak meulasah. Bék tapeudaleh gobnyan peugah hana geujak bak taraweh. Bék tapeudaleh gobnyan hana geujamaah Maghrib. Bék tapeudaleh gobnyan hana geujak beuet. Lôn droe lôn seundiri lôn tanyong. Meunyoe barokon meunan-meunan keujadian, lôn teupeue ureuëng hana deuh bak seumeujid, khanduri udeb, khanduri maté lam gampông hana geujak lé. Nyan saran lôn barokon, peunyakét gampông nyan peuteubiet, cabot kaka meunyoe baroe jih. Awai-awai meunan lôn dakwah. Karena persoalan bungéh lôn, terlalu benci lôn. Ureuëng nyan dalam muphom lôn ka geukoh hubungan saudara nyang geupeugah lé Rasulullah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Han geutem gobnyan beureubaur deungon masyarakat. Keujadian baroesa lôn kalon, teuma alhamdulillah nyoe ka lheueh rumoh nyan. Karab jeuet geuduek. Ha, na geukirém péng lé ureueng nyoe baju-baju sapo, peusapat péng meunyoe daerah Jeunieb nyoe hana janggal lé. Di kamoe idéh Jeunieb nyan jieb ie, na keudè-keudè kupi uroe nyoe i Jeunieb, keudè-keudè teuteuntu, nyan ureueng nyang jieb ie inan bak keudè nyan, péng balek hana geucok lé ngku. Meuseuen na péng balek 5.000 nyan hana cok lé. Nyan keubah aju inan, na celeng khusus celeng BMU. Nyoe ubé nyoe teungku plastik. Nyoe ubé mimbar nyoe. Nyoe ubé peudiung ureueng droeneuh peugöt keu lôn, nyoe keuh ubé nyoe plastik geuh, tujoh geuh. Ateueh tanoh. Ujeuen lagèe ujeuen baroe keujadian. Sinoe jih lôn jak lôn keunoe u gampông nyan. Na ureueng pakat geupakat jak ngieng rumoh nyan. Lôn jak treuk. Meugok-gok lôn teungku payah geumat lé ureueng nyoe, beungèh sakét até lôn hana lôn tu'oh peugah. Beuban pikeran lôn sampai trok bak tingkat rab itam lôn han ék lôn bayar. Kan kupeugah lôn gèt that akai. Kareuna hana teujalok lôn meunan keujadian. Lôn ngieng treuk aneuk lam lingkue ka mirah mata diklik hana teungeut dari beuklam. Lôn tamong u dalam teungku, nyan lam plastik nyan inan geuéh, inan geumagun, inan dumpue lé abang nyan. Putra buet geuh nyan, geujak u laôt. Inan hat geuwoe, lheueh meugreb. Pat geuseumayang, watèe lôn tanyong na neuseumayang bah? Na. Pat neuseumayang? Meunyoe awai lôn woe, meunyoe awai lôn woe u gampông, teungku, awai lôn teungoh i laôt, lôn seumayang biasa i rumoh. Pakon teungku hana neujak u meulasah? Lôn tanyong. Teungku, meunyoe lôn jak u meulasah, neungieng keuadaan rumoh lôn. Ilôn ija i rumoh teungku dua grek, nyang gèt, nyang jeuet lôn seumayang. Nyoe aneuk miet neungieng kiban cut-cut, nyan bintéh teungku nyoe pat tanoh. Lôn tinggai nyang pat lauteun nyoe, lôn teubiet lôn meulasah, aneuk lôn hai jeuet duek. Lampu di dalam saboh. Raya aju-aju lôn gleh. Weueh lôn. Maka lam minét nyan lôn cok keusimpulan, lôn peugöt siaran, pat nyang na ureueng Islam dalam dunia nyoe, nyang na neukalon video lôn nyoe, neutulông ayah meutuwah, abang meutuwah, nyang neuturi lôn, ataupun hana neuturi lôn, na neungieng-ngieng lôn, hana tom tameuduek-duek, nyoe nomor HP lôn, neutelepon lôn siat. Rumoh nyoe umat Nabi Muhammad éh dalam. Tatulông peugöt ramé-ramé. Alhamdulillah, bagaih trok ureueng geumeukirém-kirém péng. Hai, bèk neupeudaleh peumeurintah beuh. Tanyoe hana cocok tahujat peumeurintah. Bèk neujak peusalah gubernur, bèk neupeusalah bupati, bèk neupeusalah camat, bèk neupeusalah keuchik. Nyan ureueng nyan meunang kareuna geutanyoe nyang piléh. Cuman uroe nyoe bagaimana geutanyoe tamita jalan keuluar. Maka jalan keuluar jih ngon tabeuet. Ngon tabeuet, ngon tameuék-ék beuet, akhirnya geutanyoe sadar dengan sendirinya. Keuchik gampông nyoe dalam kampanye sama ngon keuchik gampông laén. Keuchik nyang meunang dalam gampông geutanyoe sama cit ngon meunang keuchik awai. Mandum keuchik watèe kampanye, watèe gobnyan geucalon droe keu keuchik, watèe acara debat visi misi di meunasah ataupun bak geuduek-duek bak keudè kupi watèe na ngon geuh. Itanyong lé ureueng, peue teuma reuncana droe keuh? Peue teuma ka neupeubuet meunyo kah meunang jeuet keu keuchik? Meunyo ureueng gampông nyoe geupiléh droe keu keuchik, peue teuma ka peubuet? Geujaweueb lé keuchik, "Lôn kupeudong jamaah limong boh watèe. Lôn akan lôn setarakan, lôn ucoba lôn setarakan keuadilan nyang na dalam gampông. Lôn akan lôn peuudép beuet, ureueng nyang hana jak beuet, lôn jak cok u rumoh." Nyan teungku kampanye keuchik. Nyan keuh jeuet meunang geuh. Ureueng laén geukampanye lagèe nyan cit meunang geuh lom. Keunyataan teungku, lé keuchik na geujak u meulasah, ban-ban meunang, na geujak sibuleuen. Lhèe geuh meulasah. Geupeugah pengumuman kan, ureueng piléh gobnyan lhèe ho lé ka abéh maté ho. Nyan ureueng nyang setuju-setuju gobnyan, nyang setuju gobnyan jeuet keu keuchik, aléh jipeusak hom, aléh pura-pura. Nyan keuh jeuet piléh peumimpin uroe nyoe bèk peusak hom, peusak hom lé. Beudasarkan ileumèe. Nyoe neupiléh DPR uroe nyoe, nyoe karab DPR lom. Wajar lôn peugah beu, amanah ilôn. Bèk sampai salah. Neupiléh teungku ureueng nyang sayang keu agama. Bèk neulakèe péng bak caleg-caleg nyan. Bèk neuyue boh yuem droeneuh ngon péng. Bèk neujak peumeunang ureueng bagi-bagi péng lam gampông. Meunyoe jih jak bagi-bagi péng lam gampông, neupiléh. Kareuna harga diri nyoe beurati tanyoe ureueng hana iman. Maka dalam persoalan nyoe, gampông geutanyoe khususnya gampông Blang nyoe. Harapan bak pribadi lôn malam nyoe. Wahai para perangkat desa, wahai para generasi-generasi muda. Lôn teungku na lôn bi, nyoe lôn bi peungalaman keu ureueng droen bacut. Teuntang masalah keu cara tapeugét gampông. Artinya lôn ci meureunong, lôn terapkan bacut-bacut lagée nyang ka geutuléh-tuléh lam kitab, lagée nyang ka geupeugah-peugah lé Rasulullah. Karena pemuda nyoe generasi, maka lé geutanyoe payah tacipta pemuda nyoe beugét. Ketua pemuda uroe nyoe calon keuchik pada akhir masa. Óh watée ka lewat muda jih singoh, soe nyang jeuet keu keuchik gampông nyoe? Ketua pemuda kali nyoe jih akan jeuet keu keuchik ukeue. Hana patéh nyoe. Nyan bèk lé kampanye gohlom. Pajan droe keuh bak saboh watée jeuet keu keuchik. Nyang mendampingi ketua pemuda uroe nyoe akan menjadi perangkat desa lam gampông. Maka, wahai ureuëng tuha, bèk neupeusalah aneuk muda, nyan generasi nyoe. Watée rapat ureuëng tuha, aneuk muda nyoe neumé meulasah. Dan droe keuh aneuk muda, bèk kajak deuet-deuet ureuëng tuha nyang meulasah, nyang ka deuet nyan abu ama keuh. Abu ama keuh. Berarti yah wa geutanyoe. Nek teuh. Dan idroeneuh masyarakat juga bèk meukritik nyang kon-kon. Meunyoe peureulèe geutanyoe taneuk kritik, kritiklah pribadi geutanyoe, tanyong bak Allah. Ya Allah, pakon lagèe nyoe udép kamoe? Meunyoe taneuk ngieng peusoalan nyang paleng rayeuk uroe nyoe dalam gampông, pakon rata gampông uroe nyoe kacau, pakon rata gampông uroe nyoe treun bala, nan tukang jiboh. Meunyoe ureuëng meuzina, hutosoh. Ureuëng geupeugah, pakon bala rata lungkiek geupeutreun lé Allah. Rata sagoe lagèe nyoe bala. Cukôp brat-brat geubi bala u nanggroe Indonesia dan nanggroe-nanggroe laén. Hai, ureuëng jipeugah gara-gara zina. Teutapi inoe gampông geutanyoe putôh-tôh, naudzubillah min dzalik, hana ureuëng meuzina. Seucara zahiriah hana, putôh-tôh keudeh bèk na. Bèk na peunyakét nyan. Seucara batiniah tanyoe han tahuköm. Hana mandum ureuëng keu meuzina. Meunan cit ureuëng jieb minuman, awak pajoh sabé, awak meukat sabé, kon rata rumoh teungku na toke sabé. Hana. Ureuëng hana seumayang, kon mandum ureuëng lam gampông hana seumayang. Ramé ureuëng nyang mantong na geuseumayang. Bukti jih, teungku imum mantong geudong jamaah dan mantong na ureuëng ikot. Man nyang jeuet keu masalah lawét nyoe putra cit bala desya nyang cukôp rayeuk, pakon geubi bala lé Allah? Kareuna desya raya-raya that. Putra teuma desya, nan teupeu desya nyang paleng rayeuk na rata ureuëng. Ho-ho nyang tajak rata rumoh na desya nyoe. Teumasok di gampông geutanyoe. Nyoe gampông dakwah malam nyoe. Padub boh na KK inoe gampông nyoe? 300 boh. Meunyoe singoh beungoh meutamah saboh KK treuk, 300 tamah saboh treuk. Na keujadian desya model nyoe. Peue desya nyoe? Aneuk durhaka deungon orang tua. Nyoe boh. Idroeneuh, nyoe jujur mantong. Na puwah ngon aneuk-aneuk lawét nyoe nyang na sajan nyoe? Nyang ka neupeulahé ngon ie mata nyan. Na meuhit sakét até na teuneuk aneuk nyoe lawét nyoe? Nyang beutôi. Na idroe teuneuk ngieng aneuk neumeubreueng-breueng lam uta. Woe aneuk teuh seumayang uroe raya meuteue aneuk inoe gampông. Aneuk lam rantau aneuk inoe gampông. Watèe woe u rumoh kan, idong assalamualaikum. Meunyoe teukeudi hana tatamong, hana tateubiet u luwa, han itamong ilèe. Ibeudôh iteubiet itamong, tateubiet tanyoe u luwa, barô ijak. Ijak iduek ngon teuôt. Iduek ngon teuôt, icôm bak teuôt. Ibeudôh inan icôm bak talak. Barô imat bak jaroe icôm ibalek-balek. Óh lheueh nyan iwa lé aneuk teuh. Mandum aneuk saban ipeubuet. Watèe imat desya uroe raya. Na droe meunan? Na? Meudroe aneuk tan. Meuka neupeugah laju. Han kupatéh nyang mai gampông droe ku hana meunan. Meu'ah, meu'ah meukeuleuh. Teutapi dalam peurasaan geutanyoe, na peureunah weueh teuh, tanyoe sakét, tanyoe hana seuhat, aneuk teuh ka lheueh tapeukawén, ataupun aneuk mantong ubit. Watèe tamuyue, nyak, kacok nyoe pulan siat hai lôn beudôh mumang ku, neupreh ilèe. Pakon meunan teuma kacok hai siat, hai lôn beudôh nyoe. Peue lé droeneuh yue saat. Nyan aneuk miet mantong reutak nyoe. Jih ka aneuk manyak. Ka ukuran SMP ka balek. Nyan aneuk nyan durhaka beuh. Desya jih. Droeneuh hana neupeudosa aneuk, tapi Allah geupeudosa. Droeneuh uroe malam ka neuleueng jaroe, "Ya Allah, Tuhanku, bèk neupeudosa aneuk lôn, ya Allah. Ya Allah, bèk neupeudurhaka aneuk lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat iman aneuk lôn, ya Allah. Adak ipeuweueh lôn pulan, ya Allah. Adak ipeuweueh lôn pulen, ya Allah." Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, nyan aneuëk lôn nyan hamba Droeneuh, neupeumeuáh jih ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga. Allah hana geuteurimong doa droeneuh ilée. Doa droeneuh geuteurimong, tapi hana langsong geuteurimong. Meunyoe aneuëk nyoe gohlom ijak jak com teuôt droeneuh lakée meuáh. Nyoe keuh nyoe teungku nyang na rata rumoh. Seulama aneuëk durhaka mantong meuwét-wét lam gampông, gampông nyoe sampai deungon kiamat hana akan pernah aman daripada masalah. Gampông laén, saban cit. Gampông laén, Aceh uroe nyoe teungku dalam masalah. Kenapa bermasalah? Cukup le aneuëk uroe nyoe dipeungeut mai. Cukup le aneuëk uroe nyoe dipeungeut yah hai. Tajak jok sikula, iwét-wét. Tajak jok beuet, ipeungeut. Peue atra nyang ta-amanah bak aneuëk uroe nyoe, hana jih dihargai ureuëng chik. Hai aneuëk muda meutuwah, tolong nak, tolong aneuëk meutuwah. Hargai ibumu, hargai orang tuamu. Lam Quran Allah Taala neukheun, "Wala taqul lahuma uffin." Nyan teungku aneuëk droeneuh, lôn ka lheueh lôn peugah, gata inong dara malam nyoe lôn peugah, woe eunteuk dari dakwah nyoe neuh, bék kapeumalée droe keuh. Allah geupreh meuáh droe keuh malam nyoe. Meuáh Allah teutap bak ridha droe keuh ngon kameuáh bak ureuëng chik. Tanyoe takheun keu gob, ureuëng nyang takheun lé geutanyoe dipeumeuáh.